Acha, so result sé kapé idang, matric result lokém bidang né? Édé mo pani dang na matric result émpé idak bon, ekdom asin bo dudu kokol dudak bon. So, kapé dung, aila dung? Ekdom boriya. Pirak bom sin pasako asin sé kadung. Supak sin asin sé pogla dung. Tato bí? De kangku. Tato bí kangku na. Hello, Mising appíng kumpasudung, ngo noluk thumbnail lo kanam nampa. Ngoluk Mising ram sok ménggésunam, Jonai homosti sok popokké MLA Bhuban Pegu mé ríksukapé gídung. Bík asin doying aipé kinila dungai, permission mal dungai, kintu supak jene tene bí ngom bím goglíkto ukum sopé, aiyé émna, gílang émna, sore mupé duksudung mul dukdung. Supak yumariye dubong, yumariye yummo marapé, kammo marapé nolum ajjoko sirké ukum além léngkanye, gípuran dubong Silapathar ílí kato, sirké ukum aradé. O, gíala nolum ajjok léngkanye, sirké ukum alo sek sek dung. So, gíapong kapé, orokké ngok lédul gímundung. Biraj Pegu, Silapathar rokké, bím goksudan na, bík camera bomna, ngok camera bomna, interview lai émna sir mé gídung, so. Kapé, thank you, thank you. Aila dung. Thank you, thank you, thank you. Aru? Thank you, thank you. Ngok kapé, so, kinma, MLA ukum no gíadan na sémpé boríksunam ko kapala. Ako bidang sir kapé? Ngo mamo dé na dé. Mamo dé. Mamo, mamo. Orokké bulu érang poriyal lo bapé? Érang poriyal appíng dé. So, sir bíké? Ngo MLA dok kai dé, kai dé. Mani bíro kumso ngokkom Nandeswar Pegu. Nandeswar Pegu. Noko bidang, sir kapé? Sir ké bírmé, ngo Margherita duda, Podmini Kaman, Kaman lo gídung amil Jorhat bo. Jorhat Tiyok. Orokké sir bí dung. Dung. Sir mé ríksulil dungai, sir mé phone to, sir bí gílang aiyé émna free dung émna. Election do tu pura busy dungai. Supak result bikuma na, result kapén kinma. Acha, result do, result kapén sir ké? Aikan da. Result ém aiyé émna ngolu médang na. Acha, so result sé kapé idang, matric result lokém bidang né? Édé mo pani dang na matric result émpé idak bon, ekdom asin bo dudu kokol dudak bon. Aidop aiyé mul ako result ém porikha do aidop aiyé mé pass dan émna mésudak. Supak aidop aiyé, aiyé bo pé émna mésudak bon na émpé. Orokké sir kolok sin tayé, orokké bulu. Natia, omma, appíngé. Orokké sir ké ukum so ajjoko léngkan bopé. Sir buluk Silapathar sé sir ké ukum. Orokké, bulu ké, bíké. Sidé ngok omma. Nokké omma. Okot pori? Ngok second year. Second year. Supak final year na? Best of luck. Thank you. Orokké dung. Aru buluké dek tanim kapar. Sidé nati. Sir ké nati bidang. Amin na? Amin Krishna Taid. Krishna Taid. Orokké bí? Sé ngok nati ya. Nati ya? Nati ya pori. So, sir ké ukum sé total írík tani dun? Total dung supak 12-13 jon ko dung baru. 12-13 jon ko. 13 jon mane. Orokké sir bí? Bilendo. Sir ké paila do. Ekdom. Thank you so much. No je ngom bím sémpé homoi ko bidung. So, kapé dung, aila dung? Ekdom boriya. So, sir bí aipé busy dungai, ngolu appíngé kapal dungai, election homoi do. So, kapé busy homoi do kapé ka? Campaign kosto dak bon na. Homosin batada. Orokké supak ajjoko rest padung ko bon. Oh, eikeidin ajjoko rest. Orokké ako result bidak ladu do ako dukpayo. Ako dukpayo. Orokké ukum family sir ké? Ngokké, omma anyi ko. O bí dung, kai bulu dung, mao dung. Orokké, ngokké bírmé dung. So, baideu bulu okol dudung? Bulu eikeidin song dungai. Wa Guwahati dung, omma anyi dokké bulukké school dutu. Orokké Guwahati dung. So, demu na bulu appídém ríksulak tatpato, kintu nok omma kídídém ríksumala. So, yampuro, no, এসপ্তাহ আগত আহিলে ríksam yapé. Sogé dungai na? Hong dungai. Orokké, sir kolok ngo aipé asin doying kinkapé gídung, je aipé ríksulula dungai sir mé finally sir bí ngom homoi ko bidung. So, aiyopé tejon sugela sir kolok ngo agom kílím tatpé ngoluk Mising ramé kinninam doying. Ngo sin sisa isap aipé sir kolok kinnidak. Je as a ménggésunam leader isap sir bí kapé sémpé ngoluk Mising ramé kasum osulung, orokké dek doying kinpanam dung. So, tejon sugela asin doying kílím tatpé interview akarpé, nolu next video kapé. Orokké supak sir bulu ukum arabém kangkipong kapé. Sir ké nané bí, yayo. Aila dung? Oh, aila dung. Tato bí? Dé gíkangku. Tato gíkangku na. Édíl mépakgíl kangku nam? Bojér ka. Bojér ki ka? 8 bosor, 9 bosor. Yai, nok boyos kídí idubon? 85. 85? So, 85 bosor kídung yai, okay. Acha, yai lukítoka. Sir mé supak tani ngoluk Mising rangém métin sudak sir mé séddíko ngoluk réngam légangé kosto dung, agé gera dung émna. Ai je mépomílo aidang na ngokké pokko minai neka. So, আজি আছে কালি নাই। Odokké supak yadung, sir buluk ukum ara sopé, ngoluk MLA ukum, Mising MLA ukum kapidaksin. Odokké. Odokké. Pakghor na? Acha. Sé apong apong? Pora apong. Pora apong. Pora apong mo motung polythene by polythene. Acha, pora apong itu na? Nogin apong? Nogin ém sin tu, nogin ém sin mola tu. Modun na? Moda. MLA ukum no apong mé pai. Mane aloi gítíl duda. Aloi gítíl duda. Aloi gítíl duda, aro apong ko lagi da. Aro bojék ko time lagi dang nai. Lagi da. Aloi na ko. Aloi na ko. Tetu ko. Kilam burkete ka ura ase tani ko. Tetu ko Merang apo min ngol dokabong no dokai pé nok légang lébitang nok gíyém na. Merang apo? Kato? Merang apo? Sir bulu ukum sé Merang apo si, okolok paton? Ngoluk sulu do, ngoluk ké okoi ko dung na. Ada bagan sulung ko do lamo kana, yumra rok langkana na. Kato? Yumra rok langka. Ngoluk dolu. Dolu na sémpé Merang apom dopa ruson dopa mang, kintu so town no dunggélan full Merang apom mago dana dolu. Tetu poto. Aiya. Dopo lai tu. Odokké, ajjoko doatu supopé. Odokké sir kolok tejon sudan na, ngo sir kolok tatpéna agom kulun taiyé, ngolu Mising rama degoi kinil dupé, sir ké agér kílí sok loi. So, édém bulum kangkanopé, sir kolok tejon suké loi. Odokké ngom tínam donam gitu. Sir bulu apa ya? Thank you. Sé pora apong. Sé mai pong dolu dung. Sé okko sé. Merang apo sé. Odokké érang tani ajjoko tatpopé je Bhuban Pegu sir ké doying ém nolu kam moda. Sir bí séddíko réngam légang duggola agé gera dung. So nolu kam moda bík doying ém? Bhuban bí réngam légang ei sokkídípé kostola dugla dung. Réngam aipé mélíknam mane ngolu hin aipé mélíkdung. Odokké réngam légang agér gerdo sém réngam aipé mépodopé gerbilangka émna ngolu érang mélíkdung. Odokké supak result lengkumada. So result sém kam moda dulu. Lékot lukuto. Result sém airupé asin sé píkí píkí lai dung. Ya kapé iyene, kapé iyene émna mélung. Ngoluk ménam mote aiyerung émna mésudung. Émpidak gomsin pasako asin sé kadung. Supak sin asin sé pogla dung. Ya kapéba iyeji léko rémípé result aima bikang. Ré aima dorom airupé mix dipénam bikang. Prothom ké bidak de? Mane prothom do. Second do na. Ré mix rém jate dibek kumar rokom nana ngolu. Rém pilana asin sé pokku pokku lubo nana. Madira. Appíngé ludung je Jonai homosti so Bhuban Pegu sir bí jikkuriye, jikkuriye émna. So nolu dé biswas dang do? Biswas dé, rém biswas rurang nena. Raije relek émna lennam sém kayémílo jikiruye émna mésulung na.